Czas na whisky. Witam Państwa serdecznie. Mateusz Sala w dzisiejszym odcinku Suntory Whisky, czyli Japonia, ich Hibiki. Japanese Harmony Master Select. Blended whisky w mocy 43%. Hibiki oczywiście należy do Suntory, czyli do naszego ulubionego japońskiego producenta. Składa się z whisky z Yamazaki, z Hakushu, a także z destylarni zbożowej Chita, które oczywiście wszystkie posiada Suntory. Mamy tutaj whisky, która starzona jest w 5 rodzajach dembu, czyli w 5 różnych typach beczki. Po dębie amerykańskim, w beczkach poszery i w japońskim dębie Mizurana. Wszyscy znają dobrze Hibiki 17-letnią, która w tym momencie jest białym krukiem i jest, można powiedzieć, koroną całego tego blendu i całego tego brandu zarazem. Powstały w 1989 roku. Słowo Hibiki oznacza rezonans i cały ten brand ma przywozić na myśl niezwykłą spójność z tradycją i z japońską kulturą i z tradycją oraz z pewną subtelnością i delikatnością. Tutaj mamy limitowaną wersję Master Select. Jako że wiadomo, że pokłady do Hibiki w tym momencie są niezwykle szczupłe i dopiero gdzieś będą ulegały odtworzeniu, stąd praktycznie wszystkich głównych Hibiki nie ma. Stąd próba wrzucenia czegoś do rynku, co zaspokoi chociaż na chwilę bardziej podstawową wersję, ale zaspokoi poszukiwaczy, głównie polujących za nieobecną Hibiki 17. Mamy tutaj do czynienia z whisky, która w 2016 roku otrzymała World Whisky Award. Kto nie miał okazji się spotkać z Hibiki 17 na przykład, czy dowolny inny rocznik, proszę popatrzeć, jaką piękną butelkę ma owo Hibiki. Jest to chyba moja ulubiona butelka do whisky w świecie whisky. Jak najbardziej obrazująca podejście japońskie i politykę właśnie pełnej harmonii natury, wszystkiego praktycznie. Harmonii zmysłów. Delikatna kwiatowa słodycz. Jakaś słodka morwa, jakaś konwaliowa nuta. Delikatne wanilie oddębowe na słodko-czekoladowym spirytusowym cukierku. Lekko napalonym cukrze. Lekko gdzieś słodkie z cukrem starte goździki na jakimś akacjowym jakby miodzie. Bardzo dużo kwiatowości. Bardzo subtelnie. Ale zarazem bardzo wyraźnie. Właśnie wiśniujące wiśnia w czekoladzie, na spirytusie. Na waniliowym dębie. Z taką jakby też trochę strukturą amolową, jakby delikatnie miętową gdzieś, ale delikatnie też w słodycz lici troszeczkę. I jak woda różana. Troszkę takiej amolowej wody różanej. Master blenderzy z tą serią są praktycznie bezbłędni. Jest to nawet delikatnie zbliżone w stronę Hibiki 7. Można wyczuć jakby ideę podobną. Skórka pomarańczowa, biała czekolada, pełno tej kwiatowej bazy, gdzieś tej różanej, ale
kwiaty pomarańczy, kwiaty... jakby słodka malina troszeczkę. Jest to też dobry trunek, ponieważ tutaj możemy wejść w kibiki za w kwocie powiedzmy do 400 zł, a nie do 1700 czy 2 czy 3. Słodko, słodko kwiatowo, ale nie tak zwiewnie jak zazwyczaj przy whisky japońskiej. Ten dąb, ta baza, finish, on jest szerzej rozlany, też bardziej tak znaczący, wyraźny, nie ciężki, ale wyraźny i długo zaznaczony. Gdzieś chyba można powiedzieć, że możemy się doszukać tej nuty japońskiego dębu i też trochę gdzieś właśnie końcówki miętowej. Finisz długo nam. Rodzi się nam w ustach cały czas. Dziękuję Państwu serdecznie. Zachęcam do subskrybowania. Zachęcam do komentowania i lajkowania. I witam w styczniu. W styczniu dokonamy eksperymentu. Filmy będą publikowane 5 dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku. Będą 4 filmy o whisky i w tym samym będzie jeden film z na krawędzi szkła o winie. Zaczynamy styczeń od japońskiej harmonii. Hibiki. Rezonujmy. Oby nasza rozłąka nie trwała za długo.